हामबाय जों दिनै अरा तामनि बागै प्रेस मिट मा खालायखा हिनमाले लाइथानाय 29 तारिखनि घटना जे पूर्व सिंगी सराव आईपीएफ तिरक चिनी तिब्रा मथानि चेयरमैन जिक कोवाइचारा फाइमानो तई आईपीएफ तिरक शेगलायै चिनी तिब्रा मथानि चेयरमैन जिक बुखुक मीना लक्ष्मी देव बर्मानो बुप्रे सकप्रे खालायखा सायारक सिसिग्रिखा तै boni totrani chain rok naharkha tabo manyakho henge boni mobile log bo bokhogi dikha Mukesh Dev Burma IPF tini Facebook live bo norok nainai di bo odino Facebook live bo khlaika dagar sopa khlaima phang phang nugui no tongo henge aboni yaklo cheng 3-4 gonta rok ni pore cheng thanglaikha je salainani hinai omotei khai tiprasa walai sulai angmani hamya bahai ke salai da kuno ekta solution da thangman hinai cheng salaina thalaimani chungno borok kok thaisa sana jorariya IPF tirok da tilaijak boljili tilaijak aboni bisingo norok video footage phang phang nugui no tongo saboni yago da saboni yago latha police proshashan baro tongui tongo ang request khainamo chung police proshashan dongno norok kaham sai togoi nadi je borok ni yago da latha seng boljili tui rifri bunai aborok sabo hino jesa panong thun tipra mothani borok pano ungthun IPF ni borok pano ungthun romjakna nangnai o da tine latha tine je tannai Mukesh Dev Burma ni buphai Mukesh Dev Burma bo duijona no tankha Pirojit Dev Burma ni yago tankha bokhrogo tankha aboni yagolo Sasalang Dev Burma no bo mokol murku talkao tankha silai nangjak norok video footage phang phang nugui no tongo to phano se uskango Sar Mebar Kumar Jomatia chini tiprasa hamkrai montri phaiya khoi bono bo tipra motharang no hamya hini sai kalangui chini khorang news channel ni bisingtwi chini khorang news channel lokse ulta IPF tirong no akraman khlaio hini naidi go bin bokhorok phatija nge video footage phang phang nugui si tongo da seng latha tui tipra motharang no IPF tirok riprik bumani nge bahai ke borok okok saimankha abono chini bubagra jungno buladi hini phurungya chini bubagra jungno sabo je tiprasa kaham kwrung khlai hasi khusi